Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seluran begulai enggau kami ba Iban. Dipancar terus ari studio BRTM Kuching, Iban sehari tu. Hari Satu 29 hari bulan 12 2025 begulai enggau aku Kelvin Dian. Kitai ngepukai Iban enggau berita tu. Aktiviti ekonomi ba sitak Dun Bukit Saban deka majak chakah dipejalai ba sepemanjai taun 2026 hari ti bejalaika mayuh macham program ti udah dikemendarka. Tu dikena nyungkak penatai pemisi ruang bilik peranak menua nya. Sapi Premier Datuk Amar Douglas Uggah Embas madah, pekara nya dipejalaika nengah chara ti bisi struktur ba renggat komuniti ngambika penguntung ari pemansang ulih diasaika terus ngagai ruang bilik di menua pesisir. Tu nyengkaum negapka peluang dagang enggau aktiviti ekonomi kandang menua. Iya masukka jaku tu ba pengerami Rumah Tebuka Krismas Dun Bukit Saban ke diatur ba Dewan Masyarakat Sepauh Betong sereta digulu kira 1000 iku orang. Iya ke mega Adun Bukit Saban ngemeratka pemesai guna ngetanka pengelantang jalai pengarap enggau semengat besegulai sejalai ti nyadika pelasar dikena ngerapitka kaul antara ketuai enggau rayat ari pupu raban bansa enggau jalai pengarap ngambi mayuh agi projek pemansang dipejalaika ba kandang menua tu. Berebak nya Datuk Amar Douglas dekaka bala nembiak Bukit Saban ngerebut peluang pelajar enda bebayar ke bisi disediaka Perintah Sarawak berengkah ari taun baru. Tu dikena nyukung pengawa nambahka mobiliti sosial ekonomi ruang bilik. Bejalaika Skim Pelajar Tinggi Percuma Sarawak, FTES, berengkah ari taun baru tu ila, nya siti ari pengawa meranakka puku strategi perintah menua. Tu mega deka nubuhka pengawa puang ti bekualiti ngagai rayat. Kaban Kunsil Negeri Adun Kota Sentosa Wilfred Yap ba sebengkah penerang madah, skim tu setipak enggau tunga kuing Sarawak ti deka nuju ngagai pemansang ekonomi digital enggau green energy. Wilfred madahka FTES nya mega siti singkang praktikal dikena ngangkatka kualiti pengidup rayat sereta nentuka penguntung ari pemansang ulih diasaika semua orang ti enda ngira bansa, jalai pengarap tauka gaya pengidup. Wilfred madah munyi nya lebuh bejadika pengerami ngintu Krismas enggau Taun Baru 2026 ba Kampung Setapin Baru. Perebangan nya iya minta komuniti majak ngiri penyerakup enggau pengelantang dikena nyukung pemansang sereta penegap menua ke timpuh panjai. Sarawak nempa mayuh macham pemujur ti chukup manah ba mayuh bengkah sektor dalam taun tu. Sektor pelajar madahka ubah ti besai nengah chara nyediaka akses ti inklusif sereta bekualiti ungkup Sarawak jemah ila. 29,177 iku nembiak taun 6 nyadi raban keterubah ngambi peresa penilaian Program Dwi Bahasa Sarawak UPDLPS. Tuju iya kena beratika pemanah pengawa ngena jaku English kelebih agi ungkup mata pelajar Sains enggau Matematik. Kertas tanya nya udah diperatika baru sereta disahka Cambridge University Press and Assessment dikena nentuka instrumen peresa nya nitihka standard antarabansa. 1050 buah sekula primari bisi enggau ngambi peresa tu ti dipejalaika kena 15 enggau 16 ari bulan 10 tu tadi. Subjek English ngerikodka tikas pas pemadu tinggi iya nya 90.97%, Sains 84.71% enggau Matematik 61.01%. Asil ari pemutus peresa nya, intervensyen ti silik agi deka dipejalaika kena negapka nembiak nguasa subjek Sains enggau Matematik kelebih agi ba sekula menua pesisir. Pengawa Perintah Sarawak ti berani mantaika Skim Pelajar Tinggi Percuma, FTES, berengkah taun baru tu ila nerima mayuh macham timbal. Inisiatif tu ngaul 64 program degree sarjana muda nengah empat buah palan pelajar tinggi ke diempu Perintah Sarawak iya nya Universiti Teknologi Swinburne Kampus Sarawak, Universiti Curtin Malaysia Sarawak, Universiti Teknologi Sarawak UTS enggau Kolej Universiti ICATS. FTES ditumbuh kena nyikap bakat menua tu ti ulih nyukung agenda ekonomi baru Sarawak. Berebak enggau nya, bantu wang khas BKK Pelajar Sarawak RM1,200 setaun disediaka ngagai nembiak Sarawak ti belajar ba palan pelajar tinggi perintah enggau luar di serata menua Malaysia. Bantu tu deka terus diberi nyentuk ke taun baru enggau enda ngira penatai ruang bilik. Pengawa bejalaika mayuh macham inisiatif pelajar nyadika puku kena ngadaka mudal mensia ti besemekih sereta sedia napi pemar enggau ekonomi Sarawak jemah ila. Sempadan Sungai Tujuh nyadi siti ari pinta penama ti besambung ke Miri enggau Brunei Darussalam sebedau nuju ke Limbang, Lawas enggau Sabah. Tu ngujungka beribu buah perengka pengangkut ngena jalai tu niting hari kelebih agi maya jam mayuh orang enggau musin pengerami. Hasil ari pengawa mantau ngayanka perengka pengangkut bebaris panjai nyentuk ke beberapa kilometer ari Kompleks Imigresen Kastam Kuarantin enggau Pengelikun Sungai Tujuh Miri nyentuk ke Jematan ASEAN Kuala Baram. Timpuh nganti iya nya antara sejam ngagai 2 jam sebedau palan meresa imigresen. Derwina Asen ti pulai ke Miri pengudah ngelantangka ati ngagai Sabah enggau sida sebilik dengan jalai darat madah ke jalai tunga Brunei Darussalam tambah ke Miri mega bisi besekut. Daripada Brunei masuk ke Sarawak, so queue panjang, so memang mengambil masa yang lama lah juga. Taja pia sida ke bedaja ba jalai Kuala Baram, Suri Ali, ari kampung Masjid Kuala Baram, madah ke penanggul besekut ba kandang garis antara menua, meri rezeki laban pengguna jalai alun sempat ngetu bebeli ke barang ke dijual ya. Yang mana penyampau perengka pengangkut bertambah maya musim pengerami ngau kemisi sekolah berangkat pukul 5.30 minit pagi lalu besekut tau nyadi nyentuk pukul 10.30 minit malam. Di dekat checkpoint Sungai Tujuh, keadaan orang Brunei, orang dari Limbang ke yang sidak cuti memanglah kereta tu sampai ke tol nun. Sampai ke malam kalau masa cuti lah. Dalam seminggu tu lah keadaan kereta tu memang banyak lah. Macam ni lah. Keadaannya kami dapat juga lah cari rezeki macam tu. Di kawasan tu. Pelilih Mit Trusan Lawas, Siti Ari Kandang Menua, ti terbilang, ngau buah rian ti nyamai, lunak serta murah. Peranak menua tu ngau temuai ari menua luar, nyengkaum ari Brunei Darussalam, Indonesia ngau menua Sabah. Sanggup deriba jauh laban deka meli buah rian ari pelilih menuanya. Ngembuan curak mirah cair, asai lunak pakai aiskrim serta dikelala dengan nama Rian Pelangi oleh peranak menua tu, penyelai buahnya udah jadi pematak temuai ngagai bagi menua utara Sarawak tu. Ini durian ni asal sini Terusan, Pekan Terusan. Ini kira anu aiskrim lah. Ya. Orang panggil aiskrim lah. Pokok memang sama macam biasa, cuma dia tu color dia lah lain sikit lah. Yang mega bisi nanam mayuh macam bangsa rian ba tanah besar 20 hektar tengujung ke ia oleh nyual rian yang mayuh serta murah. Oh, ini keluasan ada juga ada 20 ekar juga lah. Ya, ada dia campur-campur. Sendiri punya tempatan, ada orang juga antar lah. Tolong dia orang juga lah. Mau mencari durian lagi kan, ada musim durian jadi kami datang sini lah. Durian Lawas banyak lagi lah, kalau Sabah sikit saja lah kalau sekarang. Ya. Di sini yang dicari buah durian lah yang kan dicari itu. Pasal di Brunei kurang sedikit lah buah durian. Pasal di Terusan ini duriannya bagus, macam lunak-lunak lah, nyaman-nyaman. Durian di sini nek. Lagipun ada murah sedikit lah daripada di Brunei. Rian menua tu mengkang dikerindu lalu orang dagang ngambil peluang harinya kena nambah ke penantai pemisi sidak ba musim buah rian. Palan Tabung Darah Sepital Besar Sarawak, HUS, ngerikut pemujur ti manah lebih-lebih 16,000 beg darah mujur dikumpul nyentuk bulan 12 tahun tu. Pemesai Perubat Transfusi Bank Darah SUS, Dr. Nur Adilah Ahmad Safri, kedirana RTM madah ke menambah ke penyampau darah, kediambilnya berguna amat dikena nangkup peminta sepitar, kelebih lagi kes ngenyit berputung ngau ngubat pesakit raya. Statistiknya ngayan ketikas penyedar mensia mayuh ti macam nambah pasal pemesai guna meri darah. Ngaunya mantu nentu ke stok darah meruan cukup ke guna berubat pesakit di serata negeri. Kuching makanya di menua ti mayuh orang meri darah. Ke pemandu mayuh orang ke meri darah tu berumur antara 18 ngagai 60 tahun. SUS terus merangsang mensia mayuh seluruhan meri darah. Kelebih lagi maya musim pengerami ngau ujung tahun dikena nentu ke penyampau stok darah meruan cukup. Gerempung ukai dikuasa perintah NGO majak berjalan ke pengawaknya di tulang belakang ngatur kempen meri darah di Sarawak. NGO dicakah ngambil baginya dikena nentu ke stok darah Palan Tabung Darah Sepital Besar Sarawak HUS meruan cukup. Antara NGO ti pemadu chakah nyukung kimpin meri darah iya nya Serakup Gerempung Cina Pampang Nembiak ti ngajung lebih 40 gerempung ke dipegai sida. Sapit Kepala Nembiak NGO tu Francis Tay madahka, pengering nya bepanggai enggau penyauh ngatur kimpin ti dipejalaika antara 24 ngagai 26 kali dalam setaun enggau enda bepanggai ngagai insentif tauka hadiah. Normally in whole year our record mostly is achieve target ya around 150 to 160 success rate before the event start we will be consistently send out the SMS to the donors using the WhatsApp and Facebook this is our advertising section lah. Ngiri pemereti ati pasal meri darah ditegapka nengah pengawa bekunsika penerang ba media rama enggau digital kelimpah ari ngatur kimpin ba palan ti ditapatka mensia mayuh nyengkaum palan bebelika barang. Francis madahka ujung taun tu enda tentu mayuh orang meri darah berindik ari pemisi ujung taun taja pia iya bisi bendar pengarap chakah bejalaika kimpin ulih nentuka stok darah seluran chukup ke guna di Sarawak. Miri Art Festival, MAF 2.0, niri negi ke seni enggau main asal pupu raban bansa di menua tu. Program tu diatur Kaunsil Orang Dagang Bumi Putera Sarawak, Pampang Miri, ti deka diatur kena 31 hari bulan 12 nyentuk 4 hari bulan 1 ba Stadium Tertutup Miri. Chairman DUBS Miri Muhammad Hafiz Rohani madah, pengerami nya mega ngelichahka pengawa nyambut taun baru 2026 di Mengeri Miri. MAF 2.0 tu dipasuk tujuh gerempung raban bansa asar ti deka mandangka budaya, pemakai asar enggau pekayan asar. Gerempung ti bisi enggau ngambi bagi iya nya Serakup Leto Kenyah Miri, Serakup Indu Telang Usan, Serakup Jati Mirek Miri, Serakup Melayu Miri, Serakup Melanau Miri, Serakup Berawan Miri enggau Serakup Penam Miri. Pengerami tu mega bisi ngatur mayuh macham pekit. Pengawa ti diatur kena malam 31 hari bulan 12 tu deka dilichah enggau pengawa pemerindang ari bala artis enggau bakat menua tu. Masuk enda bebayar lalu mensia mayuh dilalau sama enggau nyambut pengerami nya. Sapit Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Sarawak, Datuk Sebastian Ting Chiu Yew disandang deka bejadika pengerami nya. Berita nya tadi ngujungka berita Iban ke pagi tu, Salam Malaysia Madani. Enggau tu aku Kevin Dian madah kediri, mupuk dulu. Tekesai gak bungai lalang Tekebu daun ke.